Arkanot mare Arkan Rohingya Salvation Army, onora hoi faror Ramzanot mare hon halotot mare ibadot gorer, hon halotot mare tarawi forer, hon halotot mare iftari gorer, seheri gorer, Allah de tara hoi fare de. Allah taala tarar juhud, mehénnot, kurbanire kobul ata formok. Hár woktot mare Allah pake ducmonor mukabela mare tarare jit ata formok. Koumor sodka khairore tarar uore Allah pake kobul gori lok. Amin. Koumor hok, koumor raitore Allah pake nosib ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor báinol, ARSAr bútore aijjó foijjonto dó kuccu manúic táigiyé buzí no fare de. ARSAr bútore bicéc manúic ókkol goillé, hén thaimot mare ARSAt mare goillé de fuain igine kraim ókkol goijjé, zulum ókkol goijjé, ARSAr bútore tákiyore. Toi itarare mane ki uggúa maiyafuainde hosúri goillé baf maiye maf gorí di, ekbar no barbar maf gorí di. Toi Allaye maf gorí de Allar banda ókkolore. Héndilla ARSAr bútore goillé de hodún manúic ókkole kosom háiyore son dóri bade ki goijjé? Tarfore kraim ókkol goijjé, tarfore tarare maf gorí di, ar abar no goríbo falla hoiyore. E cis igin tái giyói goi, maincór zehénot de dilor mare cis igin fori giyói goi. Hakikot Arkan Rohingya Salvation Army mare ziín freedom fighter asé, iín óilde mor báinol foriskar báiyain ókkol. Ziínore Allah pake hár halotot mare modot gore mor báinol. Lekin kemor bútore asé de báiyain ókkol, freedom fighter ókkol ziíne nam diyé, itara zodi agor zodi ARSAr nani zodi haz goittó, koume tarare yó baró decótte modot goittó. Lekin itara ham gore de hoçé kemor bútore, mozlumor uore ham gore de, zulum haddinore aró zulumot mare faladde, zulum gora badde mor báinol. E halot أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuti kuti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar khadem, onorar muúntu aziya kuccu añí groundor hóbor ar kuccu bidecor hóbor Rohingya zubanot mare hoóbilla kucíc goríyum, sóiganore fúniyum, sóiganore loiyum. Ar beggúnore sáte sáte Ramzan mubarek. Allah subhanahu wa taala fottí zonor tarawire, Ramzanor ruzare Allah pake fottí zonor sodka khairore, nofoliya ibadotore, foros ibadotore Allah pake kobul ata formok. Amin ya rabbal alamin. Ar Hazrat ol, ullá cúrut mare onorare iyón mare screen ot mare show goríyum. Onora saiba. Toi screen ot mare onora so. Thailand ot mare endilla mane ki saza diye de hodún manúic cúrai diye Bormar 200 foijjonto manúic wapes tarar zagat tarare foóñsa diye Bormar mare. Toi yar forotti yiánot mare likédde Bangladecor Cox's Bazarot mare. Cox's Bazar de zaga yiánot mare latest case yián asé, base fulicor gáñthi ziyán asé, yiánot mare maronor zoriya, fulice attack goronor zoriya uggúa manúic mori giyói, bicícca manúic gayel óiye de yián zana zar. Kúlot mare ziba niki 2 AM cók asé, Antonio Guterres ziba asé, iba Bangladecot mare sófor zaibo Marcor 13 tarikot. Ar tinnan din asé deriya. Rohingyar hal hali saibo, Rohingya ókkolor cis ókkolore investigation goribo, hon halotot asé, se Rohingya ókkolore wapes loi zaibar rasta asé ne nai, iín riya. Aró bout kessú eriyar minister ókkol loi dola óibo. Yar forotti mor Hazrat ol, Thailand ot mare ek haftar bútore 4800 foijjonto Bormar manúic dóijje. Manúic iín kiyólla zar, sirif Rohingya zar de héen no, kemoti Bormar koum ókkol yó zar. Manúic beci dukkót mare. Lorai on mane ki public dukkót foron. Toi berozgar boni zagói, ham horos nai. Toi hamor talac, beggúnotte gura gura masum bacca asé, family asé. Insaniyot hoó de yián insaniyot mor báinol. Toi lorait mare tuáñra añára aijjó onna faiyum cisigin, Allah añárare iínotte hefazot gorok, tamam insanore hefazot gorok. Zara cisiginotti guzara gore, tara hoi fare de iín ek ek minit, ek ek din, ek ek rait hondilla guzara gore de tara. Toi híyanollai tara rasta nidike Thailand ot gole, héçe duk mehénnot gore, Malaysia zagói, Thailand ot zagói, duk mehénnot goriyóre nizor family ókkolore sola. Fani bara asé, gór bara asé, batti bara asé, hána bara asé, fuaindor ilaj asé, murubbi ókkolor ilaj asé, tarar horoca asé. Te hísabe tara te bairor decot mare zaiyóre haz goran fore. Te híndilla fottí din dóre. Rohingyare dóre de no, tarar koumore yó dóre. Kucíc Cina ruzi yó Cinar mazé tohón ekkán sokto pabandi laganor zoriya ekká manúic zai no fare. Toi 4800 foijjonto dóijje de eriya manúic Thailandor bordaror mazé. Toi yar fore mor báin ól, yián óiye de, mane ki travel gore de tourist za de eriya, Thailandor bútore héndilla sófor gore de bas loiyére. Yián accident ónor zoriya 18 zon foijjonto manúic mori giyói, 32 zon foijjonto gail óiye de yián zana zar. Toi yar fore mor báin ól, Ukraine edde Amerikane Ukrainore modotor zagat. Yar agottí zedugún modot goijjé, Raciare maribálla modot goijjé de Bidenor sorkare, ehón to Donald Trumpor sorkar. Donald Trump hoó de ite businessman. Onorare hoiyí ite óite, itar zamai óite businessore fosón gore de, fucáre beci ne de. Toi yar fore te hobbar foijjonto Zelenskyre dhaka bazar de buzai. Jong stop gorí fela totally. Tor security yó añára loiyum hoiyére tare yiánor mazé wada hát goijjíl. Lekin yiánor mazé Amerikane Ukrainore modotor zagat tongso gorédde, request gorédde ki, aman cánti anibi de yián añí aca gorír, Raciar torfóttu yián zanai diyé de eriya news. Thailandot mari héndilla mane ki border bada zin asé, ódode Bormar inti Mog wagera Borma komokkole hékka zaiyére tara héndilla free time ot mari eriya. Toi córaf ókkol besa kina goittó, zaga inore yar agottí bon gorí rakkíl, iya abbar kuempi goijjé zaga in kúli dibálla. Te taralla to duniya yián to ayaci zaga, yián taralla jonnot. Te añára onoralla yián óilde hoit hána yiánor mazé mehenotor zaga onora añáralla. Onora añárar thíkana yián no. Añára onorar yián óilde sóforor zaga, sóforor toiyari goron, akérotor, koboror, hácoror moidanor. Yar fore mor hozorot ól, Bangladecot mari takriban 7 macor bútore factory 95 foijjonto bon ói giyói, oinzol ónor zoriya, pesi ónor zoriya, héndilla mane ki manúic 62,000 foijjonto berozgar boni giyói, ham sára ói giyói. Same to same mamala yar agottí ódode Sheikh Hasinar woktot mari giyó, berozgari beci zohón ói giyói, student ókkole protest goijjé, ziyánor mazé sorkarore paltai diyé. Ar ebbar ódode news yián wapes aiyér Muhammad Yunusor hátor mazé. Ehón 62,000 manúic ham horos sára ói giyói. Indiar mazé ziyán niki Manipur hoódde zaga yiánor mazé kessú buzal bái de yián zana zar. American edde iín mane ki kessú hotá onorattú yián yó buzan foribó, añí hotá eçé onorare kessú headline ottú loi loi onorare buzar. Hár hóbor honó eçé sóiyi hén no, kiyólla ítara ettó sinire ettór goríyore bogore dhoór goríyore hoi deháibo. No buzó, gom lage fán gorí hoi deháibo, sajaiyore hoi deháibo. Toh onora indala hóbor óile onorattú báfiyore lon foribó, kiyólla Americane hoódde ki Sinare, añí mane ki attin pensi thaijor to yó gote dibe, tora hóñciyar di añí larallai toiyari gorir, tui hóñciyar ói tak, en hoódde riya. Te iín hoidún banaiyóre hoóde hotá wa. Te hon hákikotor mazé Sinar de hono Americanor dormiyanor mazé hono giya nai, against nai. En media ókkolor ham wa tuli tuli rohon. Te Americanor mazé indala American တောင်ကိုရီးယား စစ်ရေးလေ့ကျင့်စဉ်အတွင်း မြောက်ကိုရီးယားနယ်စပ်အနီးရှိ လူနေအိမ်များပေါ်သို့ ဗုံး Héndala mane ki Americanor de indala base ókkolor mazé bona zaga inor mazé larai ónor zoriya တောင်ကိုရီးယား side ókkolor mazé manúic ókkol mane ki bom ókkol tarar gór ókkolot zaiyóre foregói dhakotti yá torofot mazé. Héndala mane ki manúic 15 zon foijjonto, အနည်းဆုံး လူ 15 ဦး ဒဏ်ရာရ hoódde riya. 15 zon foijjonto manúic zokom faiye hoódde riya mamala inor mazé. Ei usong nedi, mane ei zaga iginore control gore de hodún zaga. Ne rikhe tai pui, mane ki Magwe phema, Magwe hoódde o border or side ot riya. Toi side inor mazé o Kyaukphyu re military ye takriban ere mari billa buriyore 300 foijjonto kuwot military jomai diyan zana zar. Yar fore 3 dinor bútore Bormat mazé duibar foijjonto buzal baiye. Onorare añí goda háliya yó hoi dahailam, buzal, zin niki sadaron buzal aiye, igin óilde nuclear test goronor zoriya ar kessú kudurotor buzal asé, zin mane añára Rohingya ókkole hissa loiyi, Turkit mazé modot wagera goijje Rohingya ókkole, in hoóde buzal. Japanor mazé to eke duigar hobbar foijjonto óiye. Házar der házar foijjonto manúic gail óiye, cótor uore manúic moijje de onora hoi faro. Toi yar fore te yar óilde mor báinol, Kos Bazar mare bo. Kos Bazar dhóka de sekendri gongzon de uta pek he ya. Kos Bazar mare uggwá lidar ekzonore mari félaiye hoddé yián zana zar. Yián óilde mor báinol စစ်ကောင်စီကြောင့် February လအတွင်း mane ki Bormar hókumotor zoriya Februaryr bútore maila fua takriban 66 zon foijjonto mori giyé de yián zana zar. Mogor maila fuain yó asé de yián. Toi onorare goda háliya e cis yián hoiye asé odode. Uranium zin asé, hín loiyore bana sirif nuclear bori no, híndala mane ki, missile ókkol no, oinno oinno hátiyar no, beggún bana hín loiyore. Toi Bormar bútore Raciaye tawfemu goredde, modot goredde, zin niki tezen, zin niki gura gara nuclear or giya ókkol asé, inore wapes create goribilla buli. Yián mare CSKA Moscow mare Bormar Min Aung Hlaing zaiyore Raciar Putin loiyore hotá hoiye, abar hínti tara tara bútore bout kessú business or babote hotá hoiye. Te itatte decore rukam foredde hísabe ite ehón rasta honna dóijje, boro boro dec ókkolore zaga gosa di diyore, hátiyar loi loiyore zedún lussani ókkol gorer onora dikor. Toi céñ loiyore ရခိုင် အခြေစိုက် စခန်း အများစုကို စစ်ကောင်စီ လက်လွှတ်ထားရဟု ISP mane ki itarare, mane ki céñ de Mog ókkolor duni zonor héçe zin niki base ókkol tara loi laikke zaga iginore lai loi gori laikke hoddé riya. ISP torfóttu hoiye စစ်ကောင်စီ eri di raikké hoito sadduwa. စစ်ကောင်စီ ရေတပ်က ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ငါးဖမ်းသမား 56 ဦးကို ဖမ်းဆီးပြီး တရက် အကြာ ပြန်လွှတ်ပေး Híndala Bormar in fulla Moge dóitto diya Banglar rasta ibatti zodi naf doriyar inti mas maitto zaile Bangali ókkol Moge dóri raitto tarare. Te índala hóbor yar agotiyo hoide asé, yián óilde Bormar military ókkole dóijje te itarare Bangalar mas soya ókkol 56 zon wapes eri diye de yián ek dinor bútore zana giye de riya. Eñte de ပဒန်လမ်းပေါ်ရှိ နန်းရေခံတိုက်ပွဲသို့ mane eñ hoddé yián mare ပဒန်လမ်း zaga yiánor uarotti, mane ki တိုက်ပွဲ zoriya စစ်ကောင်စီတပ်အင်အားများ mane ki စစ်ကောင်စီ ye oafe goijje hoddé riya, kuwot baraiye hoddé riya. Fulla hoiye 300 foijjonto military lamai diye zaga inor mare, zinor mare Min Aung Hlaing zin zin zaga ókkol kobza goijje zaga inor lai hususan. မြန်မာနိုင်ငံတွင် အမျိုးသမီးနှင့် မိန်းကလေးငယ် 10.4 သန်း လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာ အကူအညီများ လိုအပ်နေသည်ဟု ကုလသမဂ္ဂ ကြေညာ Bormar bútore 10.4 hoddé tokriban 10,40,000 foijjonto manúic dukkót mare. Hána, lona, ilac, bibinno cis, insanor zorurotor cis loi beci dukkót mare, yián elan goijje Kulatamatti. Bormat mare, maila fuain, híndala gura fuain, mili zuli eriya. Kiyólla in beggún kiyór meherbani zoriya, larar meherbani zoriya. ဂွမြို့နယ်ကို စစ်ကောင်စီလေတပ် ဗုံးကြဲရင်း တစ်ဦး သေဆုံးပြီးနောက် နှစ်ဦး ပြင်းထန်ဒဏ်ရာရ Índala Gua hoddé zaga igin onorattú kiyal táibo. Zaga igin, Thandwe, Gua, índala Thonguk zaga igin kobza goijje hoidé Moge zaga igin otiya. Inor mare ehón military ye hawai jahaz loiyore attack ókkol gorer, ziyanor mare ekzon moijje, duizon zobordos gayel óiye. Ar larar zoriya beci manúic ókkol índala mane ki larar mare hátiyar ókkol, chemical ókkol, hátiyar hoddé igin chemical loi bana. Te in zehón zaga zaga ókkolot fore, insan táke de zaga ókkolot fore, bolke januar táke de zagat foille januar foijjonto to mori za. Insan to baba ilaj gori fare. Toi índala mane ki, ehón cancer índala, reba skinor biyaram ókkol riya, samra ókkolor mare bibinno rokomor biyaram ókkol or, utani, índala fani zor, bout dilla zinor mare taratte muckil ói zargoi biyaram inor ilaj goron. Cópiyot mare military ye 300 foijjonto kuwot ehón zoma goijje. Zoma goijje de ere, zin niki Mog ókkol nai almost zaga inor mare. Héçe maim ókkol bogore lekke Mog goli aiye dóile Mog ókkol maim inginor mare thík uyan Mogor aguri zanai di lekke diriya. Héçe Cópiyot mare zedugun zaga ókkol asé military zaga inor mare zodi cóoror ikka zodi goli aiye dóile héçe maim ókkol asé inor mare thík óile itara moribo. Ar iya Cópiyot mare índala mane ki masjid iba mare hospital ekkán mane furiyore borbad ói giyé diriya, ziyan mare ilaj wagera goitto Mog ókkole, public ókkole. Toi iyanot mare mor báinol, iyan mane takriban Min Aung Hlaing Raciat mare, Min Aung Hlaing ရုရှားတွင် ရှိနေစဉ် ရုရှားကုန်တင်လေယာဉ် တစ်စီး နေပြည်တော်သို့ Min Aung Hlaing Raciat mare accíl de boktot mare Raciattú ekkán jahaz, e jahaz iyan foóñsaiyé, lekin iyan zaite háli giyé, aite ful mal loiyore aiccé, Naypyidaw mare laimmé. plane yián. Toi yiánor mazé takriban hátiyar ókkol, bibinno hátiyar ókkol yiánor mazé diyé dé zana za. Toi hoi fare mor báin ól, Bormar hókumote aziya e dugun PDF loiyóre maron hoódde, musolsol 4 bosór hoódde, iín mamuli hotá no. Ar Burir cóo, Burir mane zedugun supporter asé, iínor cóo, Bárote edugun ham gorédde, tará foijjonto dagai di no farer, Min Aung Hlaing loiyóre. Toi ita kalla ite zin boro boro dec ókkol asé, iínor hátot loi laikké. Toi mal ókkol beggún hone der, India ye der, Cina ye der, Russia ye der. Toi iínor bodolar mazé tate zaga don forer, sai samana don forer, Bormat nile de, ration ókkol beggún itarare der, toi Bormat mazé ration ókkolor dam uri zargoi. Mor báin ól, mas asé, soil asé, torkari asé, aró bout rokomor ciz ókkol asé. Toi itatte ar kittu bafon forer. Toi yiánor mazé Mog yó dhorar. Kiyólla Mog almost kobza goijjé de hodún zaga wapes ehón marer goi hoile zodi Min Aung Hlaing e 170 gan foijjonto gór toba gori félaiye ekka fedde Kyaukphyu mazé Mog ókkolor. 200 foijjonto óiye buli hoór aró gór. Aró hodún manúic berozgari boni giyói, endilla mane ki sottisar ói giyói. Homeless boni giyói. Toi ibá óilde uggúa RSO r uggúa commander bore mor báin ól, ibáre dóijje deriya, godo haliya. Kemon mazé, Hakim Fara hoódde kem yiánor mazé. Toi ibá uberiya, Nobiu Sinnar, main writer riya. Aippiya riya, tupi aippiya. Taré to dóijje hoór. Toi ítalla beggúne giya gorí bediriya. Toi ar uggúa óilde, ite óilde RSO r, mane ki Muhammad Rofik, kem fañsot mazé táke ite. Yunus Mazi, blocker riya. Toi ibá RSO r gun commander riya, mor báin ól. Toi ibá Nobiu Sinnar riya, Nobiu Sinnar onora só. Iye ite ziyolotte nille, I think ibá Nobiu Sinnar bái falla, sóbi yó kodilla mikká lager, ya, WY Nobiu Sin agent. Toi I think itare arrest goijjil Bangladecor APBn or fulice. Toi itattú to foicá asé de hísabe, itar manúic ókkol asé de hísabe itare eri diye. Toi bout dhilla óit fare. Toi háir, iín óilde mor hozorot ól, iín óilde hususan de Bormar hóbor, aró kucú añí onorare Telegramor hóbor yián mazé ainní de asé. Toi Telegramor hóbor mazé hás goríyore Rohingya Islamic Knowledge mazé añí kucú eçe onorare picture ókkol di de asé. Iín Mog ókkole Kyaukphyu mazé zaga egin kobza goríbolla buliyore beci kucíc goijjil, eçe military 300 foijjonto foóñsai diye, eçe onora dikóriya tufit mazé er Mogor nam. Te ítara jinis ókkol beggún military ókkole loi félaiye. Te military ókkole ítarare kengori maijje onora só, ítarar mal faiye hoile ítarar mot hondilla óibo onora báfi só. Te ítara hono nada hawa mare de egin. Te iín beggún Mog ókkolore maijje de riya Kyaukphyu miyone. Simoyo anni hoódde eçe riya zaga yiánor nam riya Simoro hoódde zaga yiánor mazé. Toi zaga yiánor mazé Taipue mazé e ciz egin hásil goijje de riya military. Toi manúic ókkol duk fadde mor báin ól, tau tau ye Capamu, faní ókkol no fano zoriya hondilla muckil, Dalla hoódde zaga yiánor mazé, Yangonor mazé. Dalla hoódde zaga yiánor mazé añára zailam, eçe asé beci gorib manúic. Faní loi hámica rat zaga yiánor mazé, hál farai ere zam fore zaga yiánor mazé. Toi hás gorí manúic ókkol duk fadde riya faní loiyore. Toi yián óilde Sagaing Taingot de Ti Chaimyone 6 mai akwa de riya 6 mailor dure bo. စစ်ကောင်စီတပ်က လေကြောင်းတိုက်ခိုက်ခဲ့တာကြောင့် နေအိမ်တချို့ပျက်စီးပြီး အမျိုးသားတစ်ဦး ထိခိုက်သွားတယ်လို့ ဒေသခံတွေက RFA ကို မေ 10 ရက် ဒီနေ့မှာ ပြောပါတယ်။ Mane 10 tarikor din RFA mazé hoiye, uggwá mane ki RFA ye. Sagaing Taing hoódde zaga yiánor mazé, Ti Chaimyone hoódde zaga yiánor mazé, Bormar military kengori ore maijje onora só, foto. Mari toba gorí félaiye mor báin ól, iín mara hoódde egin public ottú táibo na hátiyar egin, gañra ói zon goi, endilla uggwá uggwá mara mara gorí cót cót gór borbad ói zon goi. Iín Bormare Russia ye dono zoriya, India ye dono zoriya, China ye dono zoriya, fare de riya. Toi Taiyo kedde Iranor, Iran Taiyo riya cha doga, itara mane mili duli bade စစ်ရေးလေ့ကျင့်မှု goredde riya, larar practice goredde riya, somondorot mazé, zin aircraft ókkol asé wa, igin riya, ship ókkol, warship ókkol bo. Yián óilde Chamyau deta nai sittwe, mane ki Chamyau hoódde zaga yiánor mazé gura faindóra foijjonto dua sitti India pay goredde riya. Yián ttu kucú ibrot hásil gora mor báin ól. Añárar eçe só. Añárar nojuwan ókkole ki gorer, gura fain ókkole ki gorer? Tara ki gorer só, tara nizor hókollai Bormar zalim hókumotottú right loibálla buliyore gura táite faindóre ki fina diye só, ki dóra diye só. Aijja añárar fainginore kemor bútore hátiyaror zagat mazé yaba dóra diye, kotla kotli goríbálla suri dóra diye, gan ókkol dóra diye. Te yián uwán video ziín niki Kyaukphyu mare maijjé dé uwá, sóna hondilla gorí maijjé drone loiyére. 140 cán foijjonto on the spot rak ói giyé dé eriya. Video copyright maribo, ítalla video no dahár onoráre kúliyére. Toi Mok Tobbong hoó dé eriya ítarare hoó dé military news ókkolor mare. Ítara yián loi lóma maijjé kiyólla Borma ókkolore zor gorá diyé dé uwá direct sol zora fán, guru zora fán. En video ókkol ítara faiyé, watch sigin bar bar ítara remind gorér tarár koum ókkolore. Toi yiánot mare ítara lóma akki maijjé mar báinol Mogor uore. Te Allah sailé fare dé eriya accíl sigin beggún, buzó niya? Te Allah taala añs goríyére e Mok dunú zalimoré Allah pake afosot mare ki banai dibo, ducmon banai dibo. Yián añára Allah pakor hañsé aca gorí, Allah taala e dunú zalimoré hálak gorok. Toi añárar mozlum ókkolore hoto rohomor zulum goijjé, same to same Allah taala zulum inor bodola tarár koumoré tarár koumor ata lobar. Toi iín óilde mar báinol Arkanor de bedecor hóbor, aró kessú hóbor añí onoráre. Siriyat mare ehón halot 4000 foijjonto manúic Siriyat mare mari félaiye 2-3 dinor bútore Siriyar sorkare. Lekin manúic ekbar mare 4500 manúic maron hoó dé, edún manúic ek dinor mare no mare Israile foijjonto do. 50,000 furaibólla attura gorí asé, 1200 foijjonto asé Gazat mare 50,000 furaibólla. Te kiyamotor nicánar bútore yián ekkán nicána de ki kotol am óibo duniyat mare. Kotol gorí aiyé kiyólla kotol gorér yián teyó hoi no faribó, kotol hoi aiyé kiyólla kotol goijjé yián teyó hoi no faribó. Ehón yián mare safai de de Siriyar Jolani hoó de no, iín beggún Asador supporter ókkol. Asador supporter ó din beggún hótom gorí félaiyé, kiyóre mari félaiyé, kiyóre ziyól dali di félaiyé, kiyé fálai dai goi dec. Toi noóile beci beci tarare dóri ore ziyól di faitto deri. Gura bura maila fuain morotfuain dóre górot bútore goli goli ore mar. Aró mani ki hoó de ki maille mar, video ókkol viral no fán. Eto rohom óiye se kala aziya mar báinol. Musolmanore musolmanor ate marabar ducmone aziya tomaca asé. Mar báinol, ducmon te goram foitte de ham aziya musolmane gorí der. Beci afsosor hotá. Te Allar hañsé dua goríyum, ehón West Bank ot mare yó zaga ókkol beggún háli gorí féla bái. 30,000or uore manúic háli gorí di. Yar agoti 12,000, 42,000 foijjonto manúic háli ói giyé goi. Zaga iín beggún Israile kobza gorí félaiyé. Bulldozer mariyóre beggún báñgi félar. Te ehón óite fare Iran loiyóre, Israel loiyóre lorai uggwá óibo de dahá zar Romzanor bútore, yáto Romzan bade. Tongla báñgi buli hoiyíl, lekin dunú torofottí toiyari mare. Lekin Amerikane yó ek torofottí te nai fán goríyóre Oscar, ar ek torofottí Israel fura toiyari mare, ar ek torofot mare Hamas edde Israel, Israele nizor IDF ókkolore toiyari gorí táito hoiyé Hamas loiyóre maramari goríbolla. Hínte 5000, 5000 maincóre nilaiyóre Gazattí háli gora baibo, lorair bahana diyóre. Mar hazrat. Tala Middle East mare, mar báinol, bilkul giya nai, safe nai. Romzan mac at least añára fucále modot gorí no fari óileyo, at least musolman hísabe, insaniyotor hísabe, amanolla óile dua goríyum. Hoiya huwa cisor Allah pake wapes ata goríbolla dua goríyum. Romzan mac Allah pake dua kobul gore de mac. Te mar báinol, last ot mare onorare añí hóbor yián hoi diyum. Arkanot mare Arkan Rohingya Salvation Army, onora hoi faror Romzanot mare hon halotot mare ibadot gorer, hon halotot mare tarawi forer, hon halotot mare iftari gorer, seheri gorer, Allah de tara hoi fare de. Allah taala tarar juhud, mehnot, kurbanire kobul ata formok. Har woktot mare Allah pake ducmonor mukabala mare tarare jit ata formok. Koumor sodka khairore tarar uore Allah pake kobul gori lok. Amin. Koumor hok, koumor right ore Allah pake nosib ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mar báinol, ARSAr bútore aijjó foijjonto do kessú manúic táigiyé buzí no fare de. ARSAr bútore bicéc manúic ókkol goille, hén temon mare, ARSAt mare goille de fani gine, crime ókkol goijjé, zulum ókkol goijjé, ARSAr bútore tákiyóre. Toi itarare mane ki uggwá maiyafuainde hosúri goille baf maiye maf gorí di. Ekbar no, barbar maf gorí di. Toi Allaye yó maf gorí de Allar banda ókkolore. Héndilla ARSAr bútore goille de hodún manúic ókkole kosom háiyore son dóri bade ki goijjé? Eé? Tarfore crime ókkol goijjé, tarfore yó tarare maf gorí di, ar abar no goríbo falla hoiyóre. E cis ígin tái giyói goi, maincór zehénot de dilor mare cis ígin fori giyói goi. Hakikot Arkan Rohingya Salvation Army mare ziín freedom fighter asé, ín óilde mar báinol foriskar báiyain ókkol. Ziínore Allah pake har halotot mare modot gore mar báinol. Lekin kemor bútore asé de báiyain ókkol, freedom fighter ókkol ziíne nam diyé, ítara zodi agor zodi ARSAr nane zodi haz goittó, koume tarare yó baró decotte modot goittó. Lekin ítara ham gore de hoçé kemor bútore, mozlumor uore ham gore de, zulum hadde ínore aró zulumot mare falar de, zulum gora bad de mar báinol. E halotot mare onora dikor. Toi ítalla añára beggúne ehón har zone apna apna toiyarit mare apna apna hók olla buli ore difa gorer. Lekin añárar koumor bútore party beci ói giyói goi, group beci ói giyói goi. Lekin ham goriya homi giyói goi, hotá beci ói giyói goi, gom maroiya beci ói giyói goi, han kúci goriya, dil kúci goriya, zuban maroiya beci ói giyói goi. Iín or zoriya ham no óibo, añára beggúnottí uggúa platform or uore aiyére ekkán monzilor uore haz gorán foribó. Oinno koume zendilla hátiyar tuille, tarár zagare tará kobza goríbillai, wapes military tulibillai kucíc gorér, héndilla añára onora félai aiccí de zaga zobin, aluwa gara, igín wapes loibillai añára beggúnottí asé de jomat ibare sát diyóre ki gorán foribó? Nizor wotonore, nizor right ore, nizor hókore hásil gorán foribó. Allah taala buzibálla toufik douk. Allah taala zedugún musolman ókkol duniyar kuna kunat mare ocántit mare asé, Allah pake musolmanor jan, mal, imanore hefazot gorok. Amin ya rabbal alamin. Ahéri woktot mare onorare en ekkán amol zanai di, ziyán onora gorí beca beci faida faiba. Zeba inde rizik loiyóre, hána loiyóre, rizik mani insanor zorurotor ciz, beggúnore rizik buli hoó. Rizikot zodi hono ekkán tongozi ór, muckilat ór, iftarir 5 minitor agoti den hátore matár uore tuli sura Kausarore 11 matta foriba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Ibare 11 matta zodi foriba, Allah pake onor rizikot mare farakot gori dibo. Allah taala añára beggúnore Romzanot mare mor báin ol nazano de báin de, Kuran tilawat gori nazano de báin de, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah. Zikir goriyun beci beci yore, tilawat gori nazane dole durud foriyun, zikir goriyun, nofoliya nomaz ókkol foriyun, koza nomaz ókkol foriyun. Oinno thaimot mare, juwani woktot mare, thaimor faidi woktot no fori, e nomaz inore añára uggúa thaimore fes gori bade foroz foroz adai goriyun. 70 dinor nomaz kabar óibo mor báin ol. Tolla Lailatul Kodoror raitolla Allar hase kholus dua goriyun mor báin ol. Ítallai Allah taala Lailatul Kodoror rait zodi faiyi, ókkore zindigi bosoror ibadot kabar ói zaibo mor báin ol. Tolla Allah taala añára beggúnore Lailatul Kodoror raitore nosib gorok, ar muckilatot Allah pake hefazot gorok. Zettoran faro ettoran fura ummoti muslimalla dua goriba, khususan añí gunagorolla dua goriba, tamam morhum ókkolla dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmad.